South African arts and culture Thursday nights. And last week we were in the Vhembe district. Today we are in the Mopani region, where we're going to be indulging in the arts and the culture of this particular region. You know that every Thursday you and I are together between 5 and 6 p.m. where we get to overindulge in the Limpopo arts and culture on a Thursday night. Violet Mashinzi, ntshama la ka Sikhunyani a block 20. Ni yimele ku vulavulela ntlawa wa Khangela. Ntlawa wa Khangela wu sungule hi 1982. Hi tshama hansi hi ri vamhani hi kunguhata ku cina ndhavuko. Hi tlhela hi kombela tatana Maswanganyi hi ri vamhani hi ku a hi tsandzeka ku vamba swigubu tingomani. Hi ku tatana Maswanganyi hi na rhengu leri hi nga ri sungula hi ri vamhani, hi kombela ku mi hi vambela tingomani hi la ku cina ntlawa. Ntlawa lowu vito ra wona wu nga Khangela. Vumani ngoma ya Xitsonga va ka hino. Vumani ngoma ya Xitsonga va ka hina, hi ta sweka hineha na tihunyi se va khoma lembe leri. Vumani ngoma ya Xitsongo. Kusukela kwalani ku ta fika namuntlha hi le ku fambiseni ntlawa wa Khangela. And a hi sungulangi lani, hi sungule ku cina a handle, hi ya cina a Eiland. Kusuka kwalani a hi helelangi Eiland, hi fike tindhawu ta le kule. Hambi fly machine, hi flyini, hi khandziya hi ya ku cineni va Dubai, hi vuya kona. La Polokwane a ha ha vulavuli hi kona hi ndhavuko wa hina. Se hi kombela nhlohletelo aka n'wina ku mi nga hi tshiki, hi hlohleteleni hi kota ku ya emahlweni hi karhi hi antswisa ndhavuko wa Xitsonga hi ri migangeni wa ka Chabalala. Risimu leri hi lavaka ku vulavula hi rona ra ku tlangela ndhavuko i risimu leri hi nga tshama hansi hi ri kanela hi swi vona ku ndhavuko wu ya kwihi, wu suka kwihi wu ya kwihi, ivi hi qambha risimu leri ra ku tlangela ndhavuko. Ku tlangela ndhavuko ku nga ku cina, ku dyiwa, ku swekiwa ku na matshopi na swinghwimbi na tihove na swigugu. Ndhawu ku na yini na aene na, ndhawu ku na yini na aene na, hi ya tlangela ndhavuko wa Xitsonga maxaka aene na, ku ya dyiwa na mavele aene na. Ngena Khangelo, mi ta tamba mi nga wisi. Ngena Khangelo, mi ta tamba mi nga wisi. Hayeni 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 yakayo. Loko ka ha ku hlanganiseriwa marito lamayani ya hetelela ya humesa risimu leri nge a hi yeni hi ya tlangela ndhavuko wa Xitsonga.